Anŭn mơnit anai gơmơi dưm biă mơnit mông kiăng tơlơi ră ruai. Dah brơi kơ ană ƀôn sang Dega ta tơlơi thâo ngên ƀuh klă kơ tơlơi abih bang bruă tơluh rơla anai. Anŭn hơnai lĕ, ƀing mă bruă tui duah sem tơlơi keh kăl hmâo lu kơ tơlơi rŭng. Rŭng hơget, rŭng yua dah kơ bruă lĕ tui tơlơi Y Quynh Ƀuôn Dăp hmâo kơnuk kơna Thái mă yua dah tơbiă mơ̆ng kơnuk kơna Đảng Cộng sản čut. Yua anŭn tơlơi mă Y Quynh Ƀuôn Dăp anai lĕ tui anai lĕ jing lơ 30 laih, mĕt wa ƀôn sang. Anŭn tui ñu čih lĕ phán đoán kơ tơlơi Y Quynh Ƀuôn Dăp lĕ, phat kơđi lĕ kiăng pia kơ lĕ, samơ̆ lu mơnuih čar tač rơngiao mă bruă hăng tơlơi keh kăl. Kiăng giám sát kơ bruă Thái Lan kơ tơlơi kiăng trục xuất pơ ñu. Kiăng trục xuất Y Quynh Ƀuôn Dăp kiăng glaĭ pơ Việt Nam. Tơdah glaĭ pơ Việt Nam ƀu hmâo phara ôh kơnơ̆ng pia nao kơ tơlơi čăm piêng lĕ nao tơlơi djai. Anŭn abih bang bruă hiư̆m pă, anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ta tơña rai kơ gơmơi, pơ arăng mă Y Quynh anai tơdah arăng pia glaĭ ñu Việt Nam hiư̆m pă, ƀing ta ih tŭ ƀơi anŭn. Anŭn yơh gơmơi bơni abih bang mĕt wa, kơ tơlơi ih tơña, tơlơi yă lĕ, hiam yơh kơ ƀing ih tui sem duah tơña. Anai ñu ƀing ih ƀuh mơ̆ kơ tơlơi hơdră. Lĕ hơdră lĕ tui Yuan ñu kơtang mă ñu ngă mơneč ñu tuh prăk ñu kiăng pia glaĭ tăm Y Quynh Ƀuôn Dăp. Anŭn tơdah ñu pia glaĭ Y Quynh Ƀuôn Dăp kơ̆t tŭ yua kơ ñu. Anŭn tơdah ñu pia glaĭ Y Quynh Ƀuôn Dăp lĕ, tơlơi anŭn ñu iâu dân đe. Tŭ juă ƀing mơnuih ƀu khĭn pô hlơi ƀu khĭn pơdơ̆ng đĭ dơ̆ng tah. Kơ bruă ñu tui ngă ƀu yơh. Anŭn yơh quyền lợi kơ ñu tăm anŭn, ñu ngă anai ƀu yơh, ƀing dŏ pơ Thái Lan soh mơ̆ tui mă mơ̆, lĕ dŏ ƀing dŏ pơ Mi soh mơ̆ tui mă mơ̆ ñu ngă ƀu yơh, ñu ngă anŭn yơh lĕ. Mưu kế tơ ñu. Samơ̆ ƀu djơ̆ tơ anŭn mĕt wa. Tơdah lĕ ñu pia glaĭ Y Quynh Ƀuôn Dăp tui hăng tơlơi phiăn ƀing kơnuk kơna Đảng Cộng sản ñu kiăng lĕ, ñu pia glaĭ lĕ hiư̆m pă. Pơ ƀing mơnuih dŏ glaĭ mơsĕ kơ gơmơi anai, lu ayŏng adơi plơi pla pơkŏn dơ̆ng. Anŭn tơdah tơdah tăm ñu ngă, leh dơ̆ng, ƀu khĭn pơ lư̆ dơ̆ng tah. Kơnơ̆ng hmư̆ gưt tui Cộng sản yơh. Samơ̆ kơ hơdră kơ gơmơi thâo, gơmơi ƀuh anai mĕt wa ƀôn sang, gơmơi djơ̆ tơ anŭn ôh. Tơdah ñu pia glaĭ Y Quynh Ƀuôn Dăp lĕ, djăl hloh tăm yơh arăng mă bruă. Arăng pia đuaĭ ƀing mơnuih tui tị nạn ƀơi anai. Tơlơi bruă anai lĕ, mưu kế kơ tơlơi hơdră ta ƀuh lĕ mơneč kơ bruă, tơlơi kiăng Liên Hợp Quốc mă bruă djăl. Kiăng pia đuaĭ abih mơnuih dŏ čih anih Thái Lan, kiăng pia nao anih čar čar dih. Tơ anŭn kiăng gơmơi thâo. Ñu pơmĭn lĕ ñu ngă tơlơi jing, ñu ngă anŭn lĕ jing tơlơi dưi kơ ñu pia dah, pia kơ Y Quynh Ƀuôn Dăp lĕ ñu hmâo bàn đạp tơ ñu. Dân đe kơ ană ƀôn sang, luật mơnuih Dega dŏ pơ Mi, luật dŏ pơ Thái, ƀu khĭn pơhiăp đĭ, khĭn mă đĭ rup, ƀu khĭn ră ruai đĭ tơlơi soh ñu dơ̆ng tah. Ƀu yơh. Samơ̆ tơlơi anŭn ñu, Yuan ñu lĕ sai lầm quá lớn, tơlơi ñu phán đoán kơ bruă kơ ñu. Khă dah ñu tuh prăk mơ̆ng tỉ, dŭm chục tỉ tơ mơ̆, tuh Thái Lan. Samơ̆ tơlơi ñu ngă anŭn đu đai đu. Yua ƀu năng ôh, ñu pơmĭn lĕ ñu ngă tơ anŭn yơh arăng huĭ, samơ̆ ñu ƀu thâo ôh tui ñu ngă anŭn gạch ông đập lưng ông, Cộng sản ngă ƀu yơh. Tui yua ta čar Thái Lan anai kơ ƀu thâo gơ̆t ôh, Thái Lan anai lĕ tui ñu gơ̆t arăng ngă anai dih lĕ jing tuh prăk lĕ ñu ơi, yua čar anai lĕ čar tự do. Hmâo prăk lĕ ơi, arăng ngă prăk ñu. Samơ̆ čar Thái Lan anai lĕ ƀu djơ̆ ñu hmư̆ sa gah ôh, ñu hmư̆ dua gah. Yua ñu hmâo lu đảng. Tơdah đảng anai lĕ tŭ ư hơbĭt, bộ viện kiểm sát ñu kiăng tui pia glaĭ mơ̆ pô Y Quynh Ƀuôn Dăp. Jing hrơi anai lĕ hiư̆m pă. Mơ̆ng anŭn lĕ jing hmâo mơnuih tăng tơ ñu tổ chức nhân quyền thế giới. Lĕ arăng chỉ trích. Hơnai ƀing tổ chức nhân quyền thế giới arăng chỉ trích mãi mơ̆ kơ tơlơi kơ bruă kiăng giám sát chính phủ Thái Lan, lĕ tòa án Thái Lan hiư̆m pă ñu kiăng xử lý sự tình huống kơ bruă Y Quynh Ƀuôn Dăp. Lĕ ñu hmư̆ Cộng sản hă, ƀôdah ñu hmư̆ kơ luật quốc tế. Anŭn lu mơnuih iâu kâo kơñăm kơ bruă čar Thái Lan anai lĕ kiăng djru Quynh Ƀuôn Dăp lĕ tui pia đuaĭ ƀôdah tlaih tui pia rơp ñăm. Anŭn ƀu anŭn ƀu tơlơi ayŏng adơi ƀôn sang tơña anŭn ƀu hmâo soh ôh mĕt wa. Hiam yơh kơ tơña kơ gơmơi tŭ gơmơi ƀuh, tŭ gơmơi thâo. Lĕ tơ̆ng gơmơi ră ruai, brơi ih lĕ abih bang bruă hơdră tơ gơmơi phán đoán lĕ djơ̆ mơ̆ng tơlơi phiăn kơnuk kơna čar tač rơngiao. Ñu tui anŭn yơh. Yua hơnai anŭn tŭm pô, tŭm tuh kơ mơnuih phản ánh kơ bruă Đảng Cộng sản Việt Nam kiăng mă Quynh Ƀuôn Dăp pia glaĭ anih lŏn čar Việt Nam. Ƀu hmâo tơlơi phiăn ôh. Pơ tòa án Cuối cùng anai jing ngày 30 anai hiư̆m pă. Hrơi anai jing hrơi ki kah ta thâo. Hiư̆m pă kơ tơlơi arăng pia glaĭ hă. Ƀôdah arăng pia glaĭ anai lĕ jing lơ 30. Anŭn tơdah arăng pia glaĭ hiư̆m pă ñu pơ ƀing tŭ glaĭ. Pơ ƀing tơpul kơ ñu anŭn hiư̆m pă. Ih ƀuh yơh. Ñu lui đôč mơ̆. Berusaha kơ đặt câu hỏi. Pơ tơdah ñu pia arăng pơngiao, ƀôdah pia pơngiao dih. Ih kơ ñu ƀu đăp, ƀu dưi glaĭ pơ Việt Nam ôh. Arăng hmâo pia glaĭ Việt Nam ôh. Lĕ arăng pia čar rơngiao. Hơget quyền lợi kơ ñu. Ih ƀuh yơh. Lĕ tơpul ƀing dŏ. Tơpul ñu anŭn hmâo kơ nhóm tơ ñu anŭn lĕ hiư̆m pă ñu ngă. Mơ̆ng anŭn jă hmâo quyền lợi tơ ñu. Pơ tơdah ih kuing, arăng pia glaĭ pơ Việt Nam lĕ, pơ nhóm tơ ñu anŭn hmâo mơ̆ kơ tơlơi ning nuôt. Yua kơ lĕ, hlâo tơl tăm arăng či truy mă yơh. Truy mă lĕ ngă, cộng sản ñu mơ̆ kơ ñu mă phŭn ñu mă hĭ pô tổ chức ñu lĕ ñu pô ala bruă lĕ či hmâo yơh ƀing tơlơi rơngan ñu pơkŏn ñu či mă abih yơh. Ñu yua bắt nhằm hơn sot tăm ñu ngă, ih ƀuh yơh. Ñu mă kơ mă yơh. Yua anŭn hơnai mơ̆ng thế giới arăng lên tiếng mạnh mẽ mơ̆ng lŏn ala, kơ kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam kơ tơlơi ñu ngă. Ñu pơrai, ñu pơluč kơ ană čar kơmar ta ră anai. Yua anŭn ta ƀing ih anăm rŭng răng, lĕ anăm huĭ ôh. Tui ih kơ ƀu đăp tơdah ñu mă pia glaĭ. Ăt tŭ, tơlơi găl mơ̆. Tơlơi tui kơ bruă hăng arăng mă bruă djăl tañ hloh arăng pia glaĭ. Arăng pia đuaĭ mơnuih tổ chức anih Hà Lan. Pơ tơdah ñu tŭ glaĭ ƀơi anai. Yua hăng luật quốc tế lĕ, jing arăng mă bruă lĕ jing kéo dài thời gian, jing từng bước một. Arăng či plah đuaĭ abih mơ̆, ƀing mơnuih Thái Lan. Pơ tơdah arăng pia glaĭ kơ ƀu đăp lĕ, glaĭ pơ Việt Nam tăm lĕ. Ñu khẩn cấp tăm yơh, tŭm ƀing mơnuih tị nạn ƀơi anai ñu pia đuaĭ čar kŏn anai. Yua hơnai lĕ tŭm tuh kơ mơnuih mơ̆, tŭm quốc gia. Kêu gọi thế giới, kêu gọi chính phủ Thái Lan, leh dơ̆ng kiăng anăm ngă pia glaĭ kơ ƀu đăp ôh. Leh dơ̆ng khŏm thực hiện kiăng tơlơi phiăn luật quốc tế. Tơ anŭn tơ kâo mơi ƀuh mĕt wa. Yua anŭn lŏm ta, tơdah ta hmâo pơñen ôh. Ta ƀuh lŏm ta mơ̆ kơ tơlơi rŭng. Samơ̆ tơdah ta ƀuh pơñen, ta hmâo rŭng ôh mĕt wa. Yua kơ ta hmâo rŭng, ta thâo kơ bruă. Ta ƀuh pơtriă. Hơtriă anai lĕ kơ tơlơi tŭm klŭm, ta mă bruă ƀu djơ̆ đuč đač ôh. Yua tơlơi găl sel. Ƀu hmâo pô hlơi lĕ mă bruă ƀu hmâo tơlơi găl. Hmâo tơlơi găl kah tui ngă. Yua tơlơi ngă hiư̆m pă. Yua ƀu ta pơblah hăng arăng ƀôdah anai lŏm ta hmâo. Tơlơi anai lĕ ta nao hăng tơlơi ung thư, ta hmâo ngă kơ ñu, ñu đĭ ngă kơ ta. Ih ƀuh. Đôi kơ mơi lĕ kơ ñu tŭm kâo chia rẽ đoàn kết phá hoại chính sách ñu lĕ. Lĕ kơ mai chu ñu tŭm phá rừng ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Lâm tặc ñu lĕ. Pơ tơ ih kuing kơ lĕ, đuaĭ mơ̆ng hlâo tơ truh anai lĕ tŭm khủng bố. Ih ƀuh. Pơ đa lĕ tŭm mơ̆ng hiư̆m pă, gơ̆t ñu tŭm, ñu tŭm anŭn, nhẹ dạ cả tin, nghe lời kẻ xấu ñu lĕ. Lŏm ta ñu hĭ đăp kơ bruă anai. Samơ̆ abih bang bruă ñu tŭm trĕč dar hiư̆m pă tui ñu mơ̆. Mơ̆ng anai mơnăp lĕ ƀu tui ñu. Ih ƀuh ñu ngă, pơ̆ hnoh, pơčah hnoh, pơngă drông, čuh drông mơ̆, wai mơnuih, mơnuih đuaĭ mơ̆. Yua hiư̆m ƀơi, či ƀơi lĕ Đảng Cộng sản ñu kơjăp lĕ. Hơnai tơ kơ ƀuh sem lăng hơnai Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai lĕ. Người dân mất lòng tin lĕ. Ƀu hmâo pô hlơi kiăng hmư̆ tơ ñu ôh. Yua kơ lĕ ñu thâo hiăp đôč, ñu thâo prai đôč, ñu thâo djru kơ ană ƀôn sang ôh či. Lĕ anŭn mơ̆ ƀuh mơ̆ tơpă ƀôn sang. Ta mĭn lĕ arăng lăng mơnuih arăng huĭ, huĭ ƀu hmâo huĭ. Tui hăng Tô Lâm tăm ñu nao ƀuh. Arăng iâu ñu nao họp, yua họp, kơt iâu ñu, nguyên nhân lý do iâu. Arăng iâu ñu kiăng thực thi kơ bộ luật nhân quyền thế giới. Leh dơ̆ng mơ̆ng anŭn, ñu không công khai ký kết mă mơ̆ng 2016, tơlơi thực thi kơ bộ luật nhân quyền anai kơt ñu ngă leh, kơt ñu ka ƀu ngă. Anŭn hoàn toàn arăng chỉ trích ñu. Tlâo. Arăng iâu tơ ñu, arăng tơña kơ bruă người dân bản địa anai lĕ. Ih ƀuh. Yua hrơi anai brơi blan dih anai lĕ ñu lĕ người dân bản địa, ƀu djơ̆ người dân bản địa ôh, người thượng Tây Nguyên anai. Ñu lĕ là người thuộc địa đôč. Pơ tơdah mơnuih thuộc địa anai hiư̆m pă phong tục tập quán ñu. Leh dơ̆ng ñu ƀai kơ biă, arăng tơña kơ ñu, ñu thâo lĕ kơ arăng. Tơ anŭn ta ƀuh ñu čring, kơ tơlơi ñu rŭng răng kơ bruă anai mơ̆ pă. Anŭn anai hơnai lĕ ñu, mơ̆ kơ ñu ngă kơ ta kiăng tui mă kơ lĕ Y Quynh Ƀuôn Dap, kiăng pia kơ lĕ Y Quynh Ƀuôn Dap anŭn lĕ ñu hmâo cơ hội ñu. Cơ hội ñu tui, pơit hră pô anai, hĭ hră pô adih, mă wơ̆t pơ Mi tui pơklĕ mơ̆ ñu lĕ, anai krư̆ hmâo tơlơi soh, krư̆ mơ̆. Tui kơ mơi dŏ pơ Thái anai tui nao mă krư̆ mơ̆ ñu lĕ. Mơ̆ng anŭn ñu ih ƀuh ñu tui nao wơ̆t Ama Čăm. Tui nao ih mŭt anai, ñu tui nao ƀuh yơh. Tơdah ñu lĕ ñu tui ngă anŭn ñu kiăng ñu tui lĕ mă bàn đạp ñu ƀơi Thái Lan anŭn lĕ ñu tui nao mă pơ adih tui yơh ñu lĕ, tui ñu lĕ anŭn. Samơ̆ ƀu djơ̆ tui anŭn. Ñu yap soh laih mơ̆ ƀă. Yuan pia sai lầm rất lớn kơ Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Pơmĭn mơ̆ kơ ñu hai pơmă ñu lĕ samơ̆ mơ̆ tui anŭn. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi mơdah mơta tă tăn ayŏng adơi ƀôn sang ta kơsem lăng. Tui gơmơi lĕ anŭn, tơdah ih kuñ ƀu dăp arăng pĕk lĕ. Lĕ kơ ƀing mơnuih dŏ čưh anih Thái Lan, hlâo tơ ih pĕk đuaĭ. Tañ mơ̆ng thŭn anai tăm yơh. Pơ tơdah ih kuñ ƀu dăp, arăng ƀu hmâo pĕk lĕ kơ ñu ôh. Arăng pĕk ñu ƀă Thái, ƀu tŭ ƀă Thái anai ƀôdah arăng pĕk nước thứ ba. Tơlơi anŭn lĕ arăng sơmă bruă tương bưk kơ bruă mơnuih dŏ čưh Thái Lan ñu nao, ñu nao. Anŭn ta kơsem lăng tơlơi truh, bruă wai anai ayŏng ƀôn sang. Anŭn Jrai New Free čih tơlơi leh bơni ta ƀă anih ƀă plơi. Ƀu hŏk mơak ih sem lăng, mơi bơni tơ ih, hmâo tui duah, tui tơña kơ bruă ih kuñ ƀu dăp. Anŭn kơ mơi bruă wai, tơ kơ anŭn ƀuh. Kơ anŭn mơi thâo, kơ anŭn mơi pơkă hăng tơlơi phiăn quốc tế, ƀu djơ̆. Bơni ƀôn sang kơ ƀing.